Lahkying dan hta e Unicode font hpe Windows 10 computer hta e bang le dat tsun dan na hku re. Shawng nnan anhte ni tinang na ndai Opera browser langai ngai, internet hte lang ai browser langai ngai hpe install galaw da ga, bai na me internet baw da ga, yang e nang kaw e ngai internet nang hku join da sai hku re. Nanhte join da sai nga yang, ndai Opera kaw e shang u. Dai hku shang sai nga jang, anhte ni font hpe download galaw na re majaw, dai kaw e gara hku gyet na i nga yang, www dot unicode, TODAY, unicodetoday.org, na hku ga si hpe na hku unicodetoday.org ngu gyet ngut sai na, anta de dat, internet kaja jang kaja ai hku shang ma-aw na ra ai. Ok, ya ndai kaw e na hku shang wa sai. Na hku shang wa sai nga jang, anhte ni gara kaw e sa na i nga yang, anhte ni mu taw ai. Shi gaw, ndai mula kaw rai taw yang, anhte ni ndai font kaw ya na zawn select byin hkra wa, anta hte wa jaw dat de. Dai hku font kaw wa dip dat sai nga jang e, ndai kaw e na hku hkra wa, na hku hkra wa sai nga jang, ndai mahkra anhte ni mai hti jai ai, rai timung anhte ni ndai lawu kaw na ndai wa hpe wa sa ga, download all in one zip file nga hpe, ndai kaw e anhte ni wa kahtawk dat ga, kaw e dip dat sai. Dai kaw dip dat sai nga jang, mu taw ai nang ndai hte download galaw dat sai dai. Ok, download complete byin masai. Hpe yu ga nga yang shi dai. Internet gaw shi connect byin taw ya, internet hpe e la kau sa na. Dai internet nga masai. Folder kaw wa shang yu na. Ok, ndai rai sai. Ndai wa rai sai, ndai hpe anhte ni gaw, ndai copy hte la na me, ndai desktop ntsa wa bam ra dat na, desktop ntsa wa bang dat na. Ok. Dai shawng nnan, folder langai mi naw galaw dat na. Folder langai mi galaw dat sai. Galaw dat ai hpe ndai wa hpe nang kaw gang bang dat na. Ok. Ndai mu taw ai, ndai new folder nga kaw ai. Ndai kaw ai, yu ga nga yang, ndai all in one zip file font hpe lu sai, ndai hpe zip file re majaw, run na matu right click hte extract here nga hpe, dip na me zip hpe run dat sai. Ok, zip run ai folder gaw ndai ntsa na wa bai rai sai. Dai hpe hpaw dat sai. Anhte gaw ndai hku rai sai. Dai hku lu sai nga jang, anhte ni ndai gara hku lang ai nga hpe, anhte ni chye mayu sai nga jang, ndai user guide kaw ai double click hte wa dip na hpaw let na. Dai hpe hpaw let jang, ndai kaw ai, ning nang kaw ai wa hka, wa mai hka ja la ai, gara hku install galaw na nga ni. Dai hku nang kaw wa mai hti, wa mai hka ja la ai. Dai hpe hpaw dai gaw ndai wa rai sai. Anhte ni gaw dai ni hpa n kam hka ja jang gaw, ndai key magic hte, ndai keyman lahkawng kaw e, ndai key magic hpe e, ngai gaw lang ai, majaw nang ni ndai lang mi tim mai, ndai lahkawng kaw e, ndai langai mi mara jang rai sai, ndai gaw key magic hpe mara na, mara na matu, double click dip dat u. Dai hku bau hkra sai na, yes dip dat u. Dai ngut sai na, ndai hku bau bai hkra sai na, ndai I accept nga hpe bai dip u. Next, next bai dip u. Next bai dip u. Dai ngut sai na, yes bai dip u. Create. Next bai dip u. Install. Dai ngut sai na, finish. Okay. Ya, oh. Key magic mara ngut sai re majaw, nang gaw shi na hku lung nga ai dai. Magic hte re. Galaw nga sai re majaw, anhte ni font ni hpe ra na matu. Dai wa hpe mara na yang, install. Okay. Dai font, dai setting hpe ra na yang, dai hku select jaw wa dat u. Dawng hte right click dat u. Dip na e, dai install nga hpe dip dat u. Dai gaw sai jang, yes. Okay. Dai jang anhte ni font hpe mara ngut sai ga re. Mara ngut sai. Key Magic mung mara ngut sai na, anhte na. Sai gaw mai, Myanmar font Unicode mai ka sai hku re ai. Ndai kaw mung, version gade gade kaw, Windows gade re yang gade wa mai bang ai nga tsun tawn de, anhte ni gaw, font hpe gaw mahkra bang da sai re majaw, dai ndai ni n hti chyai taw ra sai. Shuk ai. Hpa na mai anhte ni gaw, hpaw dat sai. Hpaw dat sai. Notepad kaw hpaw dat sai. Ngu gaw ai, ndai wa Key Magic kaw ai anhte ni right click dit dat. Dit dat sai yang, ndai de ndai hku hkra wa. Ndai hku hkra wa sai yang, anhte ni gaw, ndai ပြည်ထောင်စု hte ka mayu ai i, dai yang anhte ni Unicode hte ka na i, ndai hku wa lata dat, wa lata dat sai yang, anhte ni ndai kaw, ndai hku shi hkrang galai mat ai. Dai yang anhte ni myen laika mai ka sai hku re. Gaw, laika mai ka sai ni hku. Chyeju kaba sai.